Һаумыһығыҙ мөхтәрәм милләттәштәр, эфирда башҡорттар тапшырыуы. 1940 елдың нәҡ 2 февралендә Сталинград янында фашист гаскәрләре тармар ителә. Был еңеү бик ҙур сәйәси әһәмиәткә ия һәм Бөйөк Ватан һуғышында 40-ка һынылыш осоро була. Сталинградты азат итеүҙә, аҙаҡ уны емереклектәрҙән таҙартып, завод-фабрикалар торлаҡ төҙөүҙә Башҡортостандан да бик күп яҡташтарыбыҙ ҡатнаша. Улар барыһы ла илебеҙ тарихына яҙылған. Шулай итеп, бөгөнгө сығарылыш киләһе темаларға арнала. Беҙҙең менә килгән ата-бабалар бында килеп күсеп ултырғандар, улар барыһы ла сығышы буйынса бәйләнеләр Дуан Мәсле ауылына. Дуан Мәсле ауылы төп Дуан ырыуының төп үҙәге булып иҫәпләнгән. Әйлек ҡәбиләһенең Дуан ырыулы ауылдары. Был сигелгәндәр барыһы сәкәнләп сигү тип атала. Күҙәй башҡорт ҡыҙының туй күлдәге. Тарихсылар Әйле ҡәбиләһе башҡорттары 11 тармаҡҡа бүленә тип иҫәпләй. Әйлеләрҙең Ҡатай, Әй, Өпәй, Ҡошсо, Күҙәй, Тырнаҡлы, Мырҙалар, Ҡаратаулы, Түбәләҫ, Һарт, Дыуан ырыуҙарына ҡараған ауылдары Башҡортостандың төньяҡ көнсығышына, шулай уҡ республикаға күрше Силәбе, Свердловск өлкәһе биләмәләренә таралып ултырған. Мәсәлән, Мәсетле районында 15 ауыл Дыуан ырыуын һәм шул уҡ исемдәге Дыуан олоҫон тәшкил итә. Яңы Мишәрҙә Дыуан аҫабалары варифтары йәшәй. Яңы Мишәр ауылының тарихын ерле халык Мишәр ауылы тарихына бәйләй. Халык хәтере буйынса Мишәр исемле ҡарттың Үтәмеш, Туҡтамыш һәм Ҡарамыш исемле улы булған. Үтәмеш ата йортонан бүленеп, Яңы Мишәрҙе нигеҙләгән тиеп иҫәпләй улар. Мишәр тигән ҡарт, ул үҙе килеп урынлашҡан былай беҙҙең Әй йылғаһының һул яҡ ярында, хәҙерге көндә беҙ аны Иҫке Мишәр тип йөрөтәбеҙ, шунда килеп урынлашҡан һәм уның балалары, улдары Туҡтамыш менән Үтәмеш бергә уның менән йәшәйҙәр. Һуңынан улар күсеп сығалар йылғаның уң яҡ ярына. Бына шунан ул киле була 17-нче быуаттың урталарында. Бүгенге ваҡытта беҙ иҫәпкә алһаҡ, Яңы Мишәрҙе датаһын Давлетбаев, үҙебеҙҙең яҡташ кандидат исторических наук, уның әйтеүе буйынса 1740 йылды ҡуя. Ә бына Әсфәндияров, Әнвәр Әсфәндияров «История сел и деревень» деген үҙенең китабында яҙғанда ул датаны ҡуя һуңыраҡты. Төрлө мәғлүмәттәр төрлөсә. Үҙебеҙҙең крайҙа өйрәнгән Ғафаров ағайҙа даталарҙы һуңыраҡҡа ҡуя. Шулай да беҙ үҙебеҙ бөгөнгө көндә өйрәнеүебеҙсә туҡталып ҡалғанбыҙ. 1740 йыл башҡорт хәрәкәттәре һуңынан менә шул ваҡытта күсеү булғандыр тигән фараз йәшәп килә инде үҙебеҙҙә. Ауылға нигеҙ һалыныу ваҡыты буйынса төрлө фекерҙәр булыуы аңлашыла. Сөнки 1735-1740 йылдарҙағы ихтилалдарҙан һуң тарихи башҡорт иленең төньяҡ көнсығышындағы ауылдар аяуһыҙ яндырыла. Башлыса малсылыҡ менән шөғөлләнгән халыҡтың көтөүлектәре лә утҡа тотола. Имен ҡалған халыҡ яңынан торлаҡтар ҡора, ауылдарҙы ла икенсе атамалар менән йөрөтә башлайҙар. Шуға күрә лә күп ауылдарҙың барлыҡҡа килеү ваҡыты тейеп, улар тураһындағы тәүге яҙма мәғлүмәтте күрһәтеүҙәр осрай. Яңы Мишәр ауылы хаҡында ла тәүге рәсми яҙма мәғлүмәт 1834 һәм 1858 йылғы ревизиялар араһындағы ваҡытҡа тура килә. Ә ауыл халҡы Яңы Мишәр күпкә боронғораҡ барлыҡҡа килгән, тип иҫәпләй. Беҙ Дуан ырыуына инәбеҙ, Әйлеләр башҡорттары бит инде. Дуан ырыуына ингән ауылдарҙың береһе беҙҙең бәйләнештәге Дуан Мәсетле ауылы менән. Беҙҙең менә килгән ата-бабалар бында килеп күсеп ултырғандар, улар барыһы ла сығышы буйынса бәйләнеләр Дуан Мәсле ауылына. Дуан Мәсле ауылы төп Дуан ырыуының төп үҙәге булып иҫәпләнгән. Дуан ырыуы ҡарай Яңы Мишәр, Иҫке Мишәр, Тайыш, Аҡҡын, Һарса тип атала Ғүмәр. Шунан Аҙанғол күк һырт тип бирелә. Беҙҙең Яңы Мишәр ауылы Алты ҡолаҡ тип исемләнгән, менә элек исемдәре. Яуыш ауылы Күк Йүргәк тип атала. Аларҙың исеме Яуыш ҡарай беҙгә, Дуан Мәсетле ҡарай, Бурансы ҡарай, Кәшкиәк ҡарай, Дуанлы рауына. Ауылға нигеҙ һалған тарихи шәхес Үтәмеш Мишәровтың 8 улы булған. Улар барыһы ла аймаҡ ултырған.
Хәзерге буын кешеләре барыһы ла үзләренең кайһы аймактан икәнлеген белә. Без үзебез туташкан без Нигъмәтулла улының буынына 9-10 буынга тикил мәгълүматлар бар. Күп хәзер шәҗәрә турында хусыкас шәҗәрәне өйрәнү башлангандан бирле барыла кызыксынып үзләренең шәҗәрәләрен төзүнеләр. Дәүләтхан Мирхаев урамында торабыз. Бу безнең төп урамнарның бере авылыбызның һәм ничек дип әйтәм, тарихи урамнарның бере. Мин үзем дә ошо урамда яшәймен һәм менә ошо урамда безнең яшәй бүгенге көндә Башкортстанда районыбызда бердән-бер калган геройларыбызның бердән-бер геройыбыз Латыпов Куддус Каниф улы. Хәзерге көндә ул Мәскәүдә, ләкин ул күп менә бында килеп, яй, кышты үткәрә, үзенең йорт тирәһендә эштәр алып бара, халыктар менән очрашу, авыл халкы менән, мәктәп укучылар менән очрашу, район күләмендә үткәрелгән сараларда катнашып йөри. Бүген уга 92 яшь, иң олы яшь булуга карамастан, актив әүдем катнаша бар булган сараларда. Уның менән горурланабыз, уга тиңләшергә без дә бит пенсион возрастта, уга тиңләшергә тырышабыз. Үзебезнең сәламәтлекте ныгытуда ул безгә премьер булып тора. Әйлеләр менә әле укыһаң инде хуш китәрлек тарихи бит инде. Әдәм галәйһиссәламдан башлап төзегән ана безнең Таҗетдин Ялсыгыл нәһибез шәхесебез бит инде күренекле. Сәсәнебез шәҗәрә төзегән бит инде. Шуның шәҗәрәһен укып хушым китеп утырды. Бөтен қан бабаларыбыз безнең әйле ырыуына тоташкан икән. Әйле ырыуынан булуыма горурланам. Менә безнең күренекле шәхестәребез Таҗетдин Ялсыгыл, Кулгалиләребез бар. Адак Салаватыбыз, Юлаевыз үзләре ни тора, милли батырларыбыз безнең әйле ырыуына карай. Адак Байык, Айдар дигән сәсәндәребез дә безнең ырыуга карай икән. Шуннан белдем. Ул Салават районына туып, Мәхмәт авылында туып, Салават районы булган икән. Яуга менһәң буз яхшы. Башыңа бәлә килгәндә, яман булһа ла күргәндә, үз туганың шул яхшы. Дип язып калдырган Әйле кабиләһенең мырзалар ырыуы вәкиле Байык Айдар Сәсән. Төрки дөньяһында танылган Байык Сәсәндең васаятын әйлеләр тота. Нәсел-нәсәп шәҗәрәһен өйрәнә, туганлыкты танып яшәй. Башкорт катын-кызының борынгы Туйгүлдәге. Нуриман районының Яңы күл урта мәктәбе музей экспозицияһында уникаль әйбер. Күҙәй башҡорт ҡыҙының үҙ ҡулдары менән теккән Туйкүлдәге һаҡлана. Нимәһе менән уникаль ул? Киләһе яҙмала һүҙ ошо хаҡта. Был күлдәкте бер нисә тапҡыр ғалимдар да, коллекционерҙар да шәхси коллекцияһына һорап килгән. Әммә мәктәп музея хеҙмәткәрҙәре уны күҙ ҡараһылай һаҡлай һәм сит ҡулдарға бирмәй. Нимәһе менән кешеләрҙең күңелен арбай ул? Был күлдәк безнең Күҙәй ырыуы башҡорттары хатын-ҡыҙҙарының туй күлдәге булған. Туй күлдәген шулай матур, сағыу, һары төс дип әйтеп үткән инде, һары, ҡыҙыл, йәшел төстәр беҙгә хас дип. Етен үләненән һуғып эшләнгән туҡыма, ошо туҡымаға ул һарыҡ йөнөн эрләп, нәҙек кенә итеп эрләп, төрлө төстәргә манып, сәкәнләп, һүрәттәр дип узорҙар эшләгән башҡорт узорҙарын бына беҙҙең Күҙәй ырыуы башҡорттарының энә менән, ҡул менән сигелгән эш. Бына ошо сәкәндәр, сәкәнләп эшләнгән эш дип һөйләйбеҙ бит инде беҙ. Бына ошо сәкәндәрҙе, бына һул яғын ҡараһаҡ, энә менән тегелгәне күренеп тора, ҡул эш икәне күренеп тора бына был яҡтағы ептәре. Бына уны сөгөндөргә манып, кишер һутына манып, төрлө күмер менән ҡарайтып, шулай итеп төрлө төстәр сығарған ул бына шулай бик матур итеп, күркәм итеп үҙенә күлдәк теккән. Башҡорт ҡатын-ҡыҙҙарының төҫлө ептәр менән туҡымаға биҙәктәр һалыу ысулын төрлө төбәктә төрлөсә атап йөрөтәләр. Балаҡатай ҡәбиләһе ҡыҙҙары ырғаҡ менән сигеүҙе, дәмбер энәһе менән ҡайыу, нағышлау тиһәләр, Күҙәй ырыуы ҡул оҫталары туҡымаға төҫлө ептәр менән биҙәк һалыуҙы сәкәнләп сигеү, ә биҙәктәрҙе сәкән тейеп йөрөтәләр. Ошо күлдәктәрҙе сәкәнләп бына сигелгән тип әле генә әйтеп киттек. Бына беҙҙең яҡтың башҡорттарының сиккән шаршауҙары,
Бына ошылар барһыла, бына был сигелгәндәр барһыла сәкәнләп сигү дип атала. Бына бу шаршаулар барһыла үзебезнең авыл халкыннан йыелган, барһыла төп үзебезнең авыл кешеләреннән эшләнгән. Безнең башкорт телендә сәкән булгас, бына дөп дөрес итеп геометрик ул бит инде сәкән хугы ысынлап та геометрик фигура эшләгәннәр сәкән хуккан вакытта. Бына ошо сәкәнләп дигәне дөп дөрес итеп, бөтә тирә-ягын тигез итеп, ромбик хәлендәме ул, 6 итеп хәлендәме, или 4 итеп хәлендәме тура китереп, бөтә ягында тигез итеп эшләнгән узор булган. Шул сәкән дип аталган. Сәкәнде дә бит инде ул сәкән хугу дигән бездә лә уен бар ул сәкән хугу элек бар ине, анда төрле геометрик фигураларда яһап куяһың да, шуны хугып йемерәһең бит инде. Шуннан килеп сыккандыр дип уйлыйм инде. Без бына ошо сигүде сәкәнләп сигү дип йөртәбез безнең якта. Оннан күбрәге безнең хатын-кызларыбыз бит инде кис ултырып, эне менән сигү күк шөгыль менән күбрәк шөгыльләнгәндәр, сигүзәр сиккәндәр, бына нигә хандык өстәренә төрлесә итеп япмалар эшләгәндәр, бишек өстенә япмалар, өстәл япкычларының караватның баштарына һәр берсе ошылай итеп матур итеп сигү менән шөгыльләнгәндәр. Күҙәй башҡорттары борондан хәҙерге Яңы-Күл, Иҫке-Күл, Ишморат, Сатлыҡ, Өйәңкеле, Исай ауылдарында көн иткән. Яңы-Күл Бүләкәй Күҙәй волосы үҙәге була һәм унда 1843 йылда 2 мәсет эшләгән. Үҙҙәренең тирмәне һәм бер нисә лавкалары булған. Статистик мәғлүмәттәргә ҡарағанда халыҡ уртаса хәлдә йәшәгән. Мануфактура туҡымалары ҡулланышҡа ингәнсе Күҙәй ҡатын-ҡыҙҙары ғаилә ағзалары өсөн кейем-һалымды өй шарттарында етештергән. Яңы-Күл ауылында Күҙәй ырыуы башҡорттары үҙәге ойошторолған. Үҙәктә Балаҡатай ҡәбиләһе ҡатын-ҡыҙының милли костюмы бар. Балаҡатай һәм Күҙәй милли костюмында ниндәйҙер оҡшашлыҡ та, шулай уҡ айырмалыҡтар да байтаҡ. Минең оласәйем әйтеүенсә, бәбәй итәкләре ошо кием кигән башҡорт хатын-ҡыҙының аның дәрәжәһен күрһәткән. Бына аның бәбәй итәкләре күберәк булған һайын, ул хәллерәк ғаиләнән дип һаналған инде ошо хатын-ҡыҙ. Ябайыраҡ ҡына күлмәктәрҙең әлбиттә аҫҡы яғында бер генә ҡат бәбәй итәге, анда сигелмәгәндәр лә булған. Бына ошоның кеүек бер генә рәт итеп йәшел таҫма менән тегеп кенә ҡуйылғандар. Безнең мәктәп музейында әле бүгенге көндә һаҡлана аның күк күлдәктәр инде. Күлдәк менән алап ҡысҡа өҫтәп, түшелдерек тик-тик, матур итеп, бына ошо түшелдеректә инде бында әлбиттә аҡсалар бик күп булмаһа ла, ауыр түгел бик. Хәҙерге ваҡыттағы материалдан нителһә лә, бөтә геометрик фигуралар беҙҙең яҡтың башҡорт ҡатын-ҡыҙҙарының барыһына ла туры килә. Ҡайһы бер сығанаҡтарҙа башҡорт ҡатын-ҡыҙҙары таҡыя кеймәгән тигән мәғлүмәттәр осрай. Әйле ҡәбиләһенең Балаҡатай һәм Күҙәй ырыуы ҡатын-ҡыҙ милли костюмында таҡыя, түбәтәй, я ҡалпаҡ мотлаҡ әйбер. Беҙҙең яҡ башҡорттарының элек-электән килгән бына был баш кейеменең бер төрө. Был ҡалпаҡ 1860 йылдарҙағы килгән ҡалпаҡ була инде. Был ҡалпаҡты ҡәртнәйемдең ҡәртнә эшләгән булған. Шунан бирле һаҡланып ҡалған ҡалпаҡтар. Бына был ҡалпаҡтың бында тегелгән тәңкәләре ысын көмөш тәңкәләр. Бына бында алтын йүгертелгән, уҡанан тегелгән булған, ибҙәкләнгән. Бына был тирәһендә бәрхәт. Бына шундай 3 бау булған аны. Баш кейеме итеп, бына шулай итеп кейеп йөрөлгән булған. Өҫтөнән аның француз яулыҡтары ябынып, бына ҡунаҡҡа йөрөр торған бер матур әйберҙәре булған инде үҙҙәренә. Бына шулай итеп ябынып күрһәтәйем һеҙгә. Бына шулай итеп кейеп йөрөй торған баш кейеме булған инде, элек-электән һаҡталып килгән. Башына инде сәстәрен йәшереп, бында матур итеп алҡалар тағып, сәсен йәшереп, башта түбәтәй кигәндәр, түбәтәйнең өҫтөнән мотлаҡ яулыҡ ябынғандар. Олораҡ йәштәгеләр, бына ошолай итеп бәйләп ҡуйған матур итеп яулығын, оло әбейҙәр, инәйҙәр тип әйтәбеҙ инде. Йәшерәктәр, бына ошо яулыҡ килеп төшөп, ҡамасауламаһын өсөн күберәге ошолай итеп артҡа бәйләгән дә, бында матур итеп алҡалар кигәндәр. Милли кейем, ундағы биҙәктәр, сигеү һәм ҡайыу өлгөләре халыҡты халыҡ итеп танытҡан төп билдәләрҙең береһе. Күҙәй башҡорт ҡатын-ҡыҙының Туйкүлдәге хәҙерге заманға тиклем һаҡланыуы, ул үҙе бер шатлыҡлы ваҡиға. Бына был күлдәкте үҙебеҙҙең ауылда тыуып үҫкән Гилманова Миңямал өләсәй 1807 йылда тыуған ул, үҙ ҡулдары менән ошо күлдәкте теккән, үҙенә туй күлдәк итеп теккән.
Бұл күлдәкті бізге оның қызы Гелманова Кофе апай бүләк итте. Технология дип аталайын бұл дәріс. Шунда біздің бик оста бір оқытусы яшкина қызыбыз бар. Бүгінгі күндә ұшы сигеу менен қызларды мауықтыра башланы инде. Біз бұға бик шатбыз. Бuna ұшы мәктәптә оқыған, тәрбиеленген балалар бұрынғы үзебезнең оласайдардың һөнәрен тергезеп, ұшы сәкәнләп сигүзәр сигеп, тахтымал баштары сигеп өйрәнерләр дигән теләгем бар инде. 1945 елдың февралендә Силәбе өлкәһе Сосновка районы Көршәккүл авылында яшәүче Низамовтар гаиләһенә уларның улы Гыйльмиддин Низамовтың һәлак булуы турында кара кагыз килә. Германия сигендәге Гродно калаһын азат иткәндә була ул хәл. Бәхеткә күрә, үлем кагызы буш хәбәр була. Гыйльмиддин Низамов Берлинде штурмлауда катнашып, адак Әрмәнстан менән Төркия сигендә хезмәт итеп, 1950 елның ноябрендә тууган авылына кайтып төшә. 17 генә яшендә 1943 елда һугышка ингән ветеран Гыйльмиддин Низамовка хәзер 89 яшь. Гыйльмиддин Низамов тәүге тапкыр һугышка 1944 елның яйында Белоруссия йөрөсен алышта инә. Үсмерлектән сак сыккан 12 яшьлек егеттең хәтерендә ул көндәр һаман да бүгенгеләй һакланган. Караңгыдан киттек. Комбат строить бесте алып китте юл менән. Горосной дор дигән нигә городка. Ул город ерак түгел, караңгыдан баргач, без уже барып җитәр вакытта немецлер открыли огонь. Без барып кергәбез. Немецлер оборона заниматкан обои стороны. Юлдың ике ягынан да без барып кергәбез нигә, шул ловушкага. Весь кругым үлеп беттеләр. 1000 генә калдым. Аллаһкаем мине хактаны. Аллаһкаем да мен тирәнеп ураным, тирәнем, укыным, белгәнемдә. Шул Миңа Аллаһкаем ярдәм итте дип уйлыйм инде. Мин бердәм калдым бит шул фронтта. Был яуда тотыш батальон һәлак була. Авылдашы иң якын дусы Мөтигулла Вәлиев та яу яланында ятып кала. Гыйльмиддин Низамовтың тугандарына килгән үлем хәбәре әле лә гаилә тарихының бер бите булып хаклана. Был мәлдә тылда уның буласак хәләл ефете Сания Шахиева яшәү өчен көрәшә. Уның тиф менән авырыган әсәһен дәваханага һалгач, 2 айлык кустыһы менән ул япа-яңгы өйдә кала. Бер ай кешеләр турдым. Көндез көне утырталар өйгә. Әйдәти, тутай иртәнгелә киләреңди, кайтып юктайда ди. Уларның үзенең дә 5-6 бала шулай. Мин үкәләмәнем кич кайтып китәм юрып, тәнәемдә эшләтеп алам да. Иртәнгелә шуларга барам, мине ашаталар. Шендерелер бүтән бер көндә юкта мен врачлар миңа кирергә кушмаган. Мине кертмәскә кушкандар, кешене кертмәскә кушкандар. Мине шулай таштанлар инде. Һугыш тамамлангач, Гыйльмиддин Низамов менән Сания Шахиева бергә тормыш кора. Хәзер улар 67 ел бергә гомер итә. 6 бала тәрбияләп үстергәннәр. Улар барыһы ла җәмгыятьтә үз урынын тапкан. Бер вакыт 2 гасык янман килгән. Хәзер тастамал алышалар инде инәймен. Аламай белмәй. Юк, мин әлдә белмәйм бернемә. Мин бер кем дә бернемә әйтмәй. Бараңмы һәйтеп тә урамыйлар. Мин белмәйм. Но мин элегрәк күле бирә тагындым. Әгәр дә мин кияүгә барам, халдатка барам мин. Булай көтүчләргә бармыйм мин. Тимин. Әниә һин гел халдат дип әйтәм. Халдатка бармаган кеше ул несправный була инде мәйтә. Үтнәк дә бар була инде халдатка бармаган кеше. Малай. Күләләр инде. Низамовтарның 7 иян-янсәре 5 бүлә-бүләселәре бар. Нәсел арыуҙы белеү был ғаиләлә ысын мәғәнәһендә ата-олатанан килә.
башкорттардың нидәре әйтелгән, егеттәр башкорт була, когда үзенең шыжырында 20 буынды белә дип әйтелгән. Шуннан шул атайым миңа әйтте, минем атайым миңа әйтте ди. Атайыма картайым, шулай бүтән нидәрде. Ну, искә алынган атайымдың нидәрен язылган атайым картайымдан. Безнең шыжырда шул баштала инде нидән. Азамат безнең картайдан. Мин 10-нчы буында 11-нче буында безнең балдар. Безнең балдардың балдары уже бүтәнендә бар. Шунда, ахунда, шул авылда, шул yerде безнең тугандар, төп картайлар алып, шунда яшәгәннәр. 630 ел алынган был авыл. Безнең төп картайлар шул авылдан алып, шул авылдан торып башлаганнар. 20-нче буаттың 60-нчы елдарына тиклем Көршәккүл тирәһендә Мортаза, Кәйепкол, Күҙәй, Ахун исемле башкорт авылдары булган. Уларның барыһына ла Низамовтарның ата-бабалары нигез алган. Хәзер ул ерләрдә бары тик сабынлыктар һәм көтүлектәр генә. Әмма Низамовтар был ерләрдә онытмай. Йола буенча ел һайын июньдән 2-нче шәмбәһендә бөтә гаилә бында йыла. Карт яугир Гыйлметдин Низамов 1902 елда улдары ярдәме менән Ахун авылы урынында һәйкәл куя. Һәйкәлдәге исемлектә уның касандыр бергә уйнап үскән баласак дуслары, яу яландарында ятып калган авылдаштарының шәрифтәре. Дөньяга имендек теләйм, имендек халыкка татулык сылайм. Рәхәт күреп, дружна яшәр кирәк. Кешегә хастык уйламас кирәк. Кешегә хастык уйлау ул үзе бер гунах. Башкорт теле бик бай. Уйдара кыскырып һөйләшүдә халык хөрән халу, хөрән хугау, яр халу дип йөртә. Һабантуй алдынан кулга күтәреп, хөрән халып кыскырып, Һабантуй батырлары өчен бүләк ию йолаһын хөрән хугау йолаһы дип йөртәләр. Был йола хәзерге вакытта Гайна башкортларында һакланган. Пермь краенда һәр Гайна авылында хөрән хугалар. Һабантуй елына бер генә килә торган олы байрам. Егеттәр кыз күзләй, батырлар бил һынаша, курайсылар, яраусылар, сәсәндәр акыл корына йыла. Көрәш батырына бүләккә хөлге, тастамал, оста биюсегә ситек, йырсыга күлдәг әзерләнә. Көрәш батырыла, бәйгелә еңүселә авылдың иң сибәреннән бүләк көтә. Яз җиткәч, сабаннар беткәч, без сабан туена районыбызның барда җыенына әзерләнә башлыйбыз. Бүтән көчебезне шушы бәйрәмгә туплыйбыз. Һәм инде иң беренче булып авылга чыгып китәбез. Сүрән сугарга. Бу сүрән сугуның сәбәбе шунда инде. Сабан туйларга, барда җыеннарга төрле җирдән кунаклар, туганнар кайталар. Алар уеннарда катнашалар һәм шушы бүләкләрне без сүрән сугып җыйган халкыбыз биргән бүләкләрне без аларга өлешәбез. Гайнәләрдә гыйльми әдәбиятта иң төньяк башкортлар дип атайлар. Хөрән халып урам буйлап кыскырып, Һабантуйга бүләк ию йолаһын бүген гайнәләрдә генә осратырга мөмкин. Был ошо як башкортларының борынгы үзенчәлекле кавым икәнлеге турасында һөйләй. Пермь крае Барда районының барлык авылдарында ла хөрән хугалар. Бүләк юсы егеттең кылгаһына кайһы сак борынгырак әйбер. Я француз яулык, я борынгы ситегеләкһә, ул әйберләр музей комарткалары арасында урын ала. Анда торган тастымал баяул Галима апаныкы тастымал инде. Аның биредә шитекләре дә бар. Шитектә элек хәзерге кебек түгел, гәлүшләр киерә торган булган үкчәле. Менә шундый шитеге бар аның. Аннан инде күлмәк бар, бик тә кызык күлмәк, катлы. Менә. Катлы күлмәк бу, авыр бу күлмәк. Ну авыр булса да кигәннәр инде. Менә биредә былай итеп тегелгән, монда балай итәкләре бар. Бу түбән авыл Вәлимә апаныкы күлмәге. Апаларыбыз пешән чабарга барганда да, кунакка да шушындай агын өйдә кигәннәр инде. Менә мондай каралдымын кигәннәр эшкә. Барда районының Кайын авылы мәдәният йортының туган якты өйрәнү музеенда ошо төбәктең көнкүреше мәдәнияте турасында бай мәгълүмат тупланган. Мәдәният йортында тылсымлы энә оста кулдар түңәрәгендә районның барлык башкорт авылдарынан түбәтәй өлгеләре йыелган.
Түбәтәй басу осталары борынгы түбәтәй биҙәктәрен тергеҙә. Һөрән һуғыу ҡолғаһында түбәтәй иң ҡәҙерле бүләктәрҙең береһе. Белемле еңер тигән халык. Башҡорттар тапшырыуы һеҙгә аҙна һайын тарихи мәғлүмәт һәм замана яңылыҡтарын еткерә. Тәҡдимдәрегеҙҙе, теләктәрегеҙҙе әле экранда күренгән tv-rb.ru сайтына яҙырға йәки Өфөләге 251-7392 телефонына шылтыратып еткерергә мөмкин. Һау булығыҙ. Киләһе осрашҡанға тиклем.